Арай биирдэ алҕаска кутуйах эһэ арҕаҕар түбэспит. Хараҥата бэрт дьиэтиттэн ханна да барыах-кэлиэх сирин булбакка мээнэ сүүрэкэлээбит. Онтон эмискэ сып-сылаас уонна сып-сымнаҕас курааҥҥа түбэспит. Онтуката утуйа сытар эһэ кулгааҕа буолан хаалбыт. Хара тыа адьырҕата онуоха эппит: Кулгааҕым хорон эрэ үһү доо, эйигин мүччү тутан кээһиэм диэбит уонна баппаҕайынан кулгааҕын саба туппут. Миигин ыыт хаһан эмит эйигин туһалыам диэн аһыннарардыы чыбыгыраабыт кутуйах. Бу манна тугу туһалааххыный? диэбит эһэ уонна ыытан кэбиспит кутуйаҕы. Биирдэ эһэ хара тыатыгар көҥүл күүлэйдии сылдьан туохха иҥнибит. Мөхсө сатаабыт да туһах быстыбатах. Эһэ орулуу-орулуу түһүөлээбит даҕаны туһалаабатах. Туһах хабарҕатын эбии ылан испит. Ити саҥаны кутуйах истибит уонна сүүрэн мүлтүрүйэн кэлбит. Көрбүтэ, модун күүстээх туһахха иҥнэн олороро. Кутуйах туһаҕы кэрбээбитинэн барбыт. Өр тиниктэһэн быспыт. Онтон бэттэх эһэ ыалдьыттата ыҥырар, тоҥноҕуна түүлээх кулгааҕар киллэрэн ириэрэр буолбут кутуйаҕы.